Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 7 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Human Rights or aros, Rohingya genocide bisaroré faibor. NUG PDF or hamla, military mout. Borma Bangladecór perecani tuánor mukabela. Malaysia Raciar toiyari Bormar mamela hól goríbar elan. HRW r aros, UN Security Council ore Bormar Rohingya zulum bon goríbar. Mongdo cóoror perecani, Mog kotole amor zulum, Rohingyar anzam. Bormar decóttar aros, Cainar hókumotore military sáñt nodibor. Myanmar Arkan state or bútore 2017 or modde genocide óiye de héndilla Rohingya ókkolor uore hon torikalla zulum ókkol óiye de hálotore muúmikká duniyaiye zani fare de héndilla torikalla Rohingyar kitab ókkol nelaiyóna zaibo buliyó Human Rights Director Mister Phil Robertson or torfóttun aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Arkan state or bútore Bormar genocide ói 7 lakor uore foijjonto, héndilla lakor uore foijjonto Rohingya ókkol dec bidecor modde fori asé dé héçe bútore héndilla Bangladec, India, Thailand, Malaysia, Indonesia, Saudi Arabia, Dubai, héndilla aró atarafor decor modde yó refugee ókkol ehón 10 lakor uore foijjonto perecani hálotor modde mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna. Rohingyar uore óiye de genocide or uore bisaroré faibolla buli Turkey de HRW director or torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar NUG r PDF de military council loiyóna military hélaf hátiyar dóijjé dhail loi larái óiye de ibát military 150 or uore foijjonto mout óiyóna. Military council de Mog hátiyar dóijjé Arkan Army e loiyóna taintu hóde cóor híyanor modde larái óiye de ibát 400 or uore foijjonto military mout óiyóna. Taintu hóde cóor híyanoré guñça kobza gorí loi faijjé de híbat becá becí hátiyar ókkol faiyé buliyó Mog bagi dhaye aziya kanuni elan goijjé. Military council or torfóttun Pegu hóde cóor híyanor modde háwai jahaz loi hámla goijjé de ibát becá becí januar ókkol mariyóna manúicor dazon foijjonto mari gáli gorí felaiyé buliyó Myanmar NUG Defense Ministry r torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká military ókkolore cúzuk nofade héndilla torika loiyóna hátiyar dóijjé dhail beggín loi mili hámla gorí decór bútore democracy boni aibólla buli hátiyar dóijjé dhaye aros goijjé. Yían óiye de NUG report. Bangladecór doriya sáçor torfóttun gura mikká tuán uggúa bái zaibor asé buliyó mousumor aboháwar dhail torfóttun perecanir sáte Bangladecór de Bormare húciyari diyé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar sáçor modde zór óibo dé tuáne hámla goríbo dé zaga hínor nam dóijje dé éçe bútore Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Pegu, Tanintharyi, Shan State, Kayin State, héndilla Arkan State or bútore yó becá becí zaga ókkolor modde zór ókkol dibo dé yíanor fúañtiyóna. Ar fanir de boiyaror hámla ókkol gorít fare buliyó mousumor aboháwar dhail torfóttun húciyari diyé dé yíanor fúañtiyóna. Boiyar 23 góntar modde 35 de 40 mail foijjonto hámla gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna. Ar doriya sáçor de héndilla muráfera zaite becá becí húciyar sáte zaibolla de ar manúic ókkolore húciyar tákibolla buli aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Becá becí boiyar de zór óit fare dé yíanolla buli na decóttar uore luksan foóñsait fare buliyó hoiyé. Yían óiye de mousum aboháwar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de Russiar President Putin loiyóna conference mocora goijjé dé ibár modde Myanmar bútore military torfóttun power coup gorí decór bútore luksan de larái ókkol kún hórabe zulum ókkol bari aiyé dé yíanor uore Malaysia de Russiar torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Malaysiar Prime Minister torfóttun Bormar bútore muúmikká democracy boni aibólla de ASEAN or fañssán corotor uore mabelaré hól gorí zaibolla de Bormar decóttar uore uore insaniyotor modot foóñsaibálla de, Bormar bútore soledde kún hórabi zulumore bon goríbálla de, militariye power coup goijjé de híyan añára nosai ar Bormar bútore cánti sai buliyó Malaysia de Raciar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. ASEAN decór sóddor hísafe 2025 sommode Malaysiar torfóttun zimma loi zaibo de híbar modé Bormar mamularé hól goríbolla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. UN Human Rights Councilor torfóttun 2017 de 2016, 2024 sommode Rohingyar uore genocide ókkol gorí aiyé de yíanot Rohingyar uore genocide gorí de ítararé dóri ana sáza di zaibolla buli UN Security Councilor torfóttun Bormar mamular de Rohingyar mamular uore boithókot mocoron gorón saá buliyó HRW, UN Human Rights Watchor director Mister Rodor torfóttun UN Security Councilor hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañti ona. Héndilla Bormar mamularé ASEAN de UN de UN Security Council loi miliyana diyan di hól goríbolla de Rohingyar uore aij foijjonto genocide gorí aiyé de yíanot UN Security Councilor torfóttun honókkan action noloiyana fori asé de yíanor uore HRW torfóttun UN Security Councilor uore ferecanir sáñte aros goijjé de yíanor fúañti no. Bormar genocide de zulumor de decóttar bútore cánti boni aibólla buli UN Security Councilor torfóttun zoldi fáisala sáñte ham gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de UN report. Indiyar hókumotor Mizoram hoóde zaga híyanor Chief Minister torfóttun Mog hátiyar dóijjere dhái Arakan Army loi taallukot rakí ham gorí zaibolla elan goijjé de yíanor uore Mog bagi dháir hotá hoiyé zimmadar Khain Thugar torfóttun yíanor uore becá-becí cúkuriyagan adai goijjé de yíanor fúañti no. Indiya de élloi becá-becí ham horos gorí zaibor asé de yíanor fúañti no. Ekka fomode military council de Mog hátiyar dóijjere dháiyor larái soledde íbar modé militariye becá-becí dhoóñr hátiyar estemal gorónor zoriya Rohingya ókkolor de oinno koum ókkolor uore becá-becí luksán de gór-duar ókkol becá-becí furi zargói de yíanor fúañti no. Mongdo cóoror Omballa hoóde zaga híyanor modé Mog añctho zonoré kún gorí mari félai de mabola yíanor modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dháiye maijjé buli hoiyéna Mog bagi dháiye aziya elan goijjé de yíanor fúañti no. Ar ítarar gór-duaró Mog hátiyar dóijjere dháiyor torfóttun hotá hoiyá zimmadare elan goijjé de yíanor fúañti no. Mog maijjé de gór fura di di mabola inor modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dháiyor hát asé buli hoiyéna Mongdor bútore asé de Rohingya ókkol ehón becá-becí dhor de ferecani hálotor modé asé de yíanor fúañti no. Mumikká Mongdo cóoror hálot aró becá-becí hóraf óit fare buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Councilor torfóttun Eino Mahammai tinnúa dhái MNDAA, TNLA, e hoóde ítararé hóraf maincór dhái buli hoi militariye elan goijjé de íbar modé 50 uore foijjonto partir torfóttun sain goríyana elan goijjé de híbar modé Arkanor bútore Mog hátiyar dóijjere dhái ókkole yó er uore yó hóraf maincór dháir enzam diyé de yíanot sáñt diyé buli hoi military torfóttun elan goijjé. Héndilla military ókkolor uore Chainar President Jinpingor hókumotor torfóttun thiañ foicá de zorurot lage de sis de héndilla bout kisimor butijja modot ókkol gorí aiyé de híinoré zoldi ruki zaibolla buli Bormar decóitta ókkol dec bidecót asé de hítara Chainar hókumotor de duniyar hañsé aros goijjé de yíanor fúañti no. Chainaye Bormar militaryre becá-becí bol donor zoriya decór bútore larái norukér aró becá-becí kotole am bari aiyé de yíanor uore ferecani de Chainar torfóttun military sáñt nodibólla aros goijjé. Yián óiye de Chainar report. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsoóiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.